Ciao, gnà, puru tu vinisti ccà stasira? Sì, Vicè. Finiu di manciari u sfinciuni e vinni a sentiri a me niputi, sta cretina. Non ti siddiava? No. Poi ci dissi di sì. A idda? Sì, picchì si purtava u ciriveddu. Mi tartassava di chiamati ogni pizzuddu. Si pò suppurtari na chiamata, ma tutta a jurnata no. Sì, Vicè, certu. Puru a me zia quannu a Natali mi chiamava ci scassava i palli e poi pa vigilia s'arricampava cu dda puzza d'asciddi ca faceva, impressionanti, oh, na cosa allucinanti. A puzza d'asciddi fa schifiari. Pensa ca manciava o latu i mia. Cioè, a puzza ca c'era era na cosa impressionanti. Poi mi toccava darici a me stanza e viri tu chi cosa c'era dda dintra. Na cosa allucinanti. E tu ti l'accullavi? Ca chi? Poi no nvernu, ma comu si fa? Ma, genti ngrasciata. Boh, sacciu sulu ca me nonna mi diceva sempri: povera sì, ma lorda picchì? Picchì? Schifìu, chi vergogna! Vergogna! Amunì. Sì, amunì, a missa finìu e to niputi ti veni a dumanna un regalu. Sì, sì, ora a scattra sa chi fa, s'arricampa sulu pû rialu, a facci di brunzu. Sicuru. Ma... Io? Chi fa, 'un ti susi? Chi fai? Aspè, mi loru u rinocchiu. Bon Natali, gnà. Altrettanto, Vicè. Ah, che bellu Natali! U viri? Finalmenti ci retti ddu regalu. Che bellu! Sulu a mia mi fannu sti regali bellissimi. Ma picchì? Chi sugnu cuntentu! Minchia, fetu accupaiu! Ciau, gnà, aiutimi! Minchia, ma sta murennu lu fetu sicuru. Ciao, Vicè. Mi scoppiaru i naschi! Amunì ca ti lavu cu la sponza, va!